Aytma tismatin, wigad aɣ-d-yettwalin, ssalamu ɛlaykum wa raḥmatullah, azul fell-awen. Merḥba s-yes-wen ar Taẓart Lmeɣrib tis snat i iheddren s tmaziɣt. Ahil n wass-agi n tadyant nexdem-it ɣef kra n wawal i d-yeffɣen si taneɣlaft n lumur n berra neɣ le ministère des Affaires étrangères. Awal-agi yusa-d s leqseḥ, iwet-d ɣef wigad iqeccen di tɣamsa neɣ les médias, yenna-yasen belli ttaqarir-agi ara d-itteffɣen mgal Lezzayer, ayen yeɛnan lumur n Lezzayer, mačči d ttaqarir, yeɛni ilaq taɣamsa neɣ les médias ad ketben fell-asen. Nebɣa ad nuɣal ɣef wawal-agi, ayɣer i d-tessufeɣ, yeɛni, ma nezmer ad d-nini taneɣlaft n lumur n berra, ministère des Affaires étrangères, awal-agi tura, ad nsiyi ad nefhem d acu-t ttaqarir-agi d-yeffɣen mgal Lezzayer, ayen yeɛnan, yeɛni, tilelli, ayen yeɛnan tagdut, la démocratie, ayen yeɛnan izerfan n wemdan. Ad nuɣal ɣef temsalt-agi, walakin nebɣa ad nwali, tella yiwet la commission, aseqqamu n lumur n berra, la commission des affaires étrangères, i iruḥen syagi, si tmurt n Fransa, anda yella ɣef uqerruy-nnes Mass Galvani, wagi c'est un député, yeɛni le Parti socialiste, yenna-d netta yiwen wawal, u llan kra les députés daɣen di la commission-agi. Ad nruḥ ad nsel awal i d-tenna la commission-agi, yiwen les députés, ɣef lḥala n tmurt n Lezzayer, u ad nuɣal ar ɣur. Taneɣlaft n berra n Lezzayer tewwet-d s teqseḥ deg yiwen n lɣapur i xedmen sin n les députés n Fransa, wigini d Glavany akked Tiesi, i d-yennan d akken liḥala n tmurt n Lezzayer teɛya ur tessefraḥ ara, u tasebba d lehlak uselway-ines Ɛebdelɛaziz Bouteflika yeǧǧa lǧehd d lesnin-aya. U lɣapur wis sin d win d-yessufeɣ Freedom House, u d win i iṣennfen tamurt-nneɣ gar tneggura ayen yeɛnan izerfan n wemdan yakk d tlelli umeslay. Ulamma aṭas i iwalan d akken sin les rapports-agi d ayen yellan d ṣṣeḥ i d-nnan, u ṭṭlem mačči fell-asen ara yuɣal, lameɛna ɣef wid yessawḍen tamurt n Lezzayer ɣer wesyax. Taneɣlaft n berra twala d akken wid i d-yekkaten di tmurt n Lezzayer si leǧnas d Fransa neɣ d Marikan yessemɣaren tilufa, kkaten yakk amek ara d-beggnen tamurt s wudem berriken. Lameɛna, d acu i yessawḍen leǧnas-agi ad wten u ad ṛwun taḍsa deg-neɣ, lukan mačči d agad iḥekmen s ẓẓur d lbaṭel i sen-d-inejren abrid? Martin Luther King yenna deg wawal-is: "Ur yezmir ḥedd ad k-yerkeb ɣef uɛrur-ik ma yella ur s-tekniḍ ara." Ass-a ihi, mačči d Tiesi neɣ d Glavany neɣ d Freedom i d aɣbel n Lezzayer, imi aɣbel n ṣṣeḥ amek ara nerfed tamurt-nneɣ, tamurt n Lezzayer. Leqdic ad yebdu seg wannar, deg uxxam, mi ara ttwaḍummen yakk irjaqen yellan. Merḥba s-yes-wen tikkelt nniḍen. Semḥet-aneɣ, wagi d tteqrir i texdem weltma-tneɣ Nasira ɣef temsalt ara nehder fell-as. Walakin ma zemren itmaten-nneɣ, ad nruḥ ad nsel awal i d-yenna le député i yellan d useqqamu-agi, i iruḥen, yeɛni xedmen tteqrir ɣef tmura n Tmazɣa, ma nezmer ad d-nini Lezzayer, Tunes, Lmerruk. Ad nruḥ ad nsel i le député-agi u ad nuɣal ar ɣur. Pour ce qui est de l'Algérie, voilà encore un autre grand pays où nous nous sommes rendus et où, au plan politique, la question qui préoccupe tous les esprits, mais quand je dis tous les esprits, c'est vraiment tous les esprits, c'est celle de la succession d'Abdelaziz Bouteflika, qui a été réélu, comme vous le savez, en 2014, dès le premier tour. De nombreux mouvements internes ont lieu dans les milieux administratifs, militaires. Vous savez qu'en Algérie, l'armée occupe un poste très, très, très important, et notamment par son chef d'état-major qui se verrait bien probablement en successeur de Bouteflika. Voilà. Donc le choc pétrolier a pesé terriblement sur l'Algérie depuis 2014, et donc le mécontentement grandit, et je vous le disais, particulièrement chez les jeunes, qui d'ailleurs, vous vous souvenez, ont manifesté leur mécontentement en 2015. Le rythme de la croissance est trop faible pour résorber le chômage, qui touche 30 % des jeunes qui ont entre 16 et 24 ans. Donc malgré le discours du gouvernement sur la diversification, les contraintes administratives continuent à peser sur le secteur privé en Algérie. Nous avons rencontré plusieurs chefs d'entreprise qui nous ont expliqué leurs difficultés incommensurables avec l'administration algérienne pour pouvoir créer des entreprises. Cette fragilité économique est d'autant plus inquiétante que la société est marquée par des mouvements centrifuges importants. L'Algérie a connu de 2014 à 2015 des affrontements à Ghardaïa. Les plus graves incidents sont ceux de la décennie de 90, mais de cela, vous vous en souvenez. Ces forces donc font peser sur le pays un danger de délitement et d'un retour aux solidarités régionales vécues comme plus protectrices dans un contexte économique dégradé, ce à quoi nous devions être très, très attentifs. Sur le Wagi d awal yiwen n député, yeɛni, yellan deg useqqamu-agi, la commission-agi, iruḥen, yeɛni, texdem yiwen n teqrir, ma nezmer ad d-nini, ɣef timura n Tmazɣa, deg-sen Lezzayer. Dagi nwala belli awal-agi aṭas ɣef Lezzayer, u yella kra n wawal, aṭas i t-id-yennan, wigad iqeddcen di tsertit di tmurt-nneɣ, wigad yettabaɛen lumuṛ n tsertit di tmurt-nneɣ. Ass-agi yella di lplaṭu-agi-nneɣ s lferḥ ameqqran Ɛemmi Ɛli Ayt Ǧudi, d aqeddac di tsertit, akked Mass Buxalfa Ben Mɛemmer, ameɣnas n tsertit, u ad yili di tilifun-agi-nneɣ s Skype, ncallah, Ḥasan Ayt Ɛmara, d aneɣmas si Lezzayer. Ɛemmi Ɛli, sslam ɛlikum, azul fell-ak. Azul Naṣer, azul i wid ɣ-d-yettwalin, a Kamila. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ad d-nreḥḥeb s Mass Buxalfa Ben Mɛemmer. Ɛeslama-inek, azul, d tamezwarut, ncallah mačči d taneggarut. Ɛeslama-nwen. Ɛemmi Ɛli, tesliḍ, yeɛni, d acu d-yenna le député-agi, amek ara tettwaliḍ awal-is? Yeɛni, aṭas Izzayriyen, wigad yettabaɛen annar n tsertit, qqaren-d awal-agi, walakin adabu ur iḥemmel ara ad isel i wawal-agi. Tura wagi wi d-yennan, ameslay d-yenna député-agi-nni, d député n Fransa. D député tmurt qui a parrainé le pouvoir n Lezzayer, i yessutni le pouvoir n Lezzayer, i yeṭṭfen afus i la dictature di Lezzayer. Donc tura daɣen wagi-nni, ad s-d-afen kra n tcurt, daɣen akin wagi-nni d yir argaz, d yir aserti, d ḥaǧa. Mais wagi-nni nekkni, askay ad ṛṛay, d aɣ-d-yewwi d ajdid, ur ɣ-d-yewwi ara kra n wejdid, acuɣer? Neẓra belli lḥala ur tessefraḥ ara di iseggasen-agi-nni, depuis le troisième mandat n Bouteflika, umi tura aneggaru-agi-nni, tufḍiḥt, tacmat, nvuṭi ɣef argaz, neɣ sbuṭi, neɣ sɛeddan-aɣ argaz, argaz ur ihedder, ur ineṭṭaq, ur ittenkar, timsal, yeɛni, ma yesḥissef bnadem, daɣen i yettaken aɣbel, ad nẓer belli ɣef uqerru n tmurt ur neẓri ara wi iḥekmen ass-agi, ɛla xaṭer président d amuḍin. Tura, ayen d-yenna, d ayen i nettxemmim nekkni, d ayen i neẓra, d'abord d ayen i ẓran Izzayriyen, axaṭer ma d-nini nekkni d wid, c'est un échantillon deg winat n wegdud, n uɣref azzayri. Donc, les réactions-agi fkant-d ɣef rapport i d-yeffɣen, enfin, plusieurs ONG xedmen-d un rapport, d'abord, un rapport axxam n tlelli, Freedom House. Eh ben, oui. Sauf que, d'abord, mačči ɣef Lezzayer i d-hedren, hedren-d ɣef 195 n tmura. Voilà, 195 n tmura, et kul yiwet amek tella tegnit izerfan n umdan daxel-is. Donc, amek ara d-tiniḍ, donc ad d-nesmekti, ad d-nini juste, Lezzayer teklasi tis 49. Tis 49 di tmura non libre. Igi ulac tilelli, tilelli au sens large, tilelli n wawal, tilelli n leqdic n tsertit, tilelli n izerfan n umdan, tesɛa acḥal, axaṭer sur 100, le barème, c'est sur 100. Tesɛa 35 points sur 100, c'est-à-dire xuṣṣen 19 i 20. Yeɛni, bac akken, yeɛni, am akken i d-qqaren lemtel-nni Leqbayel. Alors, sur les libertés politiques, leqdic n tsertit, tesɛa 6 sur 100. Sur les libertés civiles, tesɛa 5 sur 100. Ur tesɛiḍ ur yezmer ad d-yini belli ccɣel-agi-nni, il n'est pas meḥsub conforme à la situation. Ilaq kan ad d-nini, ɛemmi Ɛli, belli Tunes, neɣ amek dayem, taǧaret, balak tesɛiḍ awal fell-as. Bien sûr, bien sûr. Mais juste bac ad d-nini, Lezzayer teklasi am la Jordanie, teklasi am le Venezuela, teklasi am le Gabon. Ayen yettuɣaḍ lḥal, ayen yettuɣaḍ lḥal, c'est que tagnit-agi yella ass-agi-nni tusa-d beɛd 250 000 n wid yemmuten. Tusa-d beɛd 30 000 les disparus. Gar wid tuker ddula d wid ukren at ičumar, tusa-d beɛd 20 sna n lgirra, n rrebrab, le terrorisme. Annect-agi merra, nɣil ma ad d-iḥḍer, ad teffɣeḍ di tegrawla, ad teffɣeḍ di ddiq, i wakken ad teffɣeḍ ɣer littseɛ. Finalement, tout ça pour ça. Le résultat-agi-nni, d acu ara neḍmeɛ? Neẓra belli la presse, lḥal la presse i yella. Tura ma tedduḍ ɣer Lmerruk akked Tunes. Neẓra la situation, wwin-at, ur nesɛi ara les chaînes de télévision, c'est des chaînes tolérées, i wakken ad neṭqen kan, ad ten-kksen. Rradyuwat, c'est interdit ad tili rradyu di Lezzayer, ɛla ɣir rradyu udabu. Donc, ttnumin les têtes-nsen merra, les iqeddacen-nsen, les clans-nsen, les ayt-nsen, donc, ur nesɛi ara kra n winat, neẓra la presse, ijernanen, amek i ten-id-tuffin, amek i ten-seḥqen, amek i ten-jeyfen bac akkenni kksen-asen la publicité, interdit même la publicité ara d-iffɣen deg ugdud ɣer ujurnal. Neẓra, par exemple, ajurnal-nni Algérie News, am Ḥmid Lɛeyyaci, imi d-yeḥḍer yekker-d contre le quatrième mandat, kksen-as ajurnal carrément. Une chaîne de télévision, ɣelqen-tt. Neẓra belli amek i menasin les partis ay boycottin, abac qqaren aparti ur nettekka ara di lvuṭ, nezmer même ad s-nekkes l'agrément. Ur tḍemɛeḍ ad k-fken 90 ɣef lmeyya. Neẓra belli acḥal i yellan? 116 d amẓabi di lḥebs akked docteur, xaṭer nhedder-d kan ɣef docteur Fexxar. Lameɛna docteur Fexxar, akka t-id-tjebdeḍ, ad ken-tgeḍ 116 di lḥebs s lbaṭel. Mi nuhni ad qqaren, nɛam. Neẓra Buḥafs. Tout simplement, yenna-k nekkini mačči d ineslem. Mačči d ineslem, c'est un chrétien. Et pourtant, ak-yeqqar, fkiɣ yemma ɣer lḥiǧ, igul-d akk s lmalaykat belli ma yella, il n'a rien contre. 5 snin n lḥebs. Neẓra les libertés de culte, de croyance, liberté politique. Neẓra belli Tamalt, yemmut nɣan-t di lḥebs. Timsal-agi merra. Sani, Buras, melmi kan i d-yeffeɣ di lḥebs. Les manifestations, le 20 avril, neẓra belli ad ceggɛen lɛesker, ad ceggɛen la police, ara kkaten. Ilaq ad nẓer belli au tableau, sur le tableau de bord, kulci atan au rouge. Donc, nuhni ad d-qqaren kulci atan deg ucebḥan. Mais bien sûr, tura nutni ccɣel-nsen, bɣiɣ kan ad d-nini. Lmerruk tklasi pays partiellement libre, c'est-à-dire, aḍar di tugdut, wayeḍnin di la dictature. Donc, tklasi tis 41 ɣef lmeyya. Il faut dire, ad d-nini tidet, di Lmerruk tella une liberté xir n Lezzayer. Ass-agi-ni, le congrès mondial amaziɣ. Ruḥen ad xedmen le congrès di Tizi Wezzu, wwin-ten ɣer lḥebs. Wwin-ten akk le commissariat de police, ɛeddan, wwin-ten au mandat de dépôt. Alors que di Lmerruk xedmen le congrès, ils étaient pas harcelés. Les associations culturelles, ikabaren n tsertit, ara qeddcen. Atan Lmerruk qrib 4 wagguren ur yesɛi ara le gouvernement. Ur knin ara ad ten-menasin, ad ten-staxren, neɣ ad jebden taḥṣirt ddaw ikabaren, neɣ ad xedmen un coup d'État. Non. Bac ad nini belli c'est rationnel, le classement-agi-ni. Par contre, Tunes. Mi nuhni ad d-qqaren belli c'est pas rationnel, a ɛemmi Ɛli, ad d-qqaren ilaq ara tamnem, yeɛni wigad-agi, ttaqarir-agi ara d-itteffɣen mgal Lezzayer, ara d-qqaren belli bɣan ad d-sekren ccwal di tmurt n Lezzayer. Est-ce que taɣamsa ilaq ad d-tehder ɣef ttaqarir-agi, neɣ ilaq ara d-tehder fell-as? C'est triste, axaṭer wagi tura ccɣel-tina carton jaune. Meḥsub, c'est un message i ijernanen. Meḥsub atan win ara d-ihedren ɣef rapport-agi-ni, ad yečč tiɣrit. C'est une menace, c'est une menace. Lukan ttsetḥin, ad muqlen amek llan, amek tella Tunes. Tunes, il est classé comme 78, comme un pays libre. C'est à 78 points sur 100. Axaṭer, les télévisions, chaînes télévision, ils sont libres. Les radios, ils sont libres. Les journaux, ils sont libres. L'action associative, elle est libre. L'action politique, elle est libre. Eh ben, ur nezmir ara ad d-inin ayen sen-yehwan. Tura ma bɣan ad skiddben ɣef medden, ad ten-iɛen Rebbi, axaṭer wagi wid yumnen, mi bac ad skiddben fell-aneɣ, ad ɣ-d-inin tella tlelli. Acḥal ikabaren, acḥal isertiyen i yettraǧun l'agrément ikabaren-nsen. Ɣzali, Ḥemruc, Ṭaleb Ibrahimi, ils les ont interdits bac akken ad sen-kksen. Li xedmen-d kul ma ad xedmen lqanun, ilaq ad yili des congrès de conformité. Atan tebɣam ad txedmem tasertit, atah tilas. D lbaṭel. Neẓra belli les manifestations interdites. Par contre, rɣul bac ad ixdem marche 5 dqayeq, la Grande Poste tezher. Yerna sanun طلع البدر. Yerna طلع البدر علينا. C'est la cerise sur le gâteau. Ak tḥebseḍ, ẓer, tugi ad tḥebseḍ, a ɛemmi Ɛli. Nekk ad d-rnuɣ ɣef wawal-ik, Mass Buxalfa, merḥba s yes-k tikkelt nniḍen. Ẓriɣ belli, yeɛni, ad nkemmel, amek ara tettwaliḍ tamsalt-agi keččini, a Mass Buxalfa? Yeɛni, nuhni ara d-qqaren, ur ilaq ara taɣamsa-nneɣ, ur ilaq ara la presse, les médias ad d-hedren ɣef ttaqarir-agi. Lezzayer, lḥemdullah, bxir, nesɛa kra, yeɛni, n lmacakil am tmura nniḍen, walakin la situation mačči d taberkant amek ara d-qqaren. Nutni ayen i ten-iceɣben aṭas di le rapport-agi, c'est parce qu'il remet en cause déjà la nature même du régime. C'est-à-dire, on est passé, c'est une dictature, de toute façon, c'est une dictature. Mais yagi iɛeddan, c'était une dictature où le partage du pouvoir se faisait sur une base d'équilibre, les clans. Tura, donc, yuɣal, nuɣal tura, tuɣal armi d lɛacairiya-nni. Di le rapport-agi, ce qui les gêne, c'est surtout ma kini, c'est qu'il évoque l'état de santé du président. Et il prévoit une transition difficile. C'est-à-dire, tura, à un moment donné, akken yebɣu ad ceḍḥen, akken yebɣu ad kellxen lɣaci, akken yebɣu ad lhun, atan ass-agi d abalon, ass-agi d, ad afen s wacu i s-sɛeddin tazwayt. Mais d ulaqrar ad nuɣal alamma d l'état de santé du président, de sa succession. Donc, bla ma nuɣal akked ṭṭebbat, rien que ma twaliḍ, tu vois quand même l'état du président dans lequel il est. Ad d-nini belli ad s-d-ifk Rebbi ccfa, voilà. Cḥal n lesnin tura ur yehdir ara i ugdud. C'est-à-dire, tura, nekkni ur nespéculer ara sur l'état de la personne, naɛam, yeɛni mais c'est sur l'état de la fonction. D ṣṣeḥ. La fonction présidentielle di Lezzayer tuɣal ur tesɛi ara lqima. Parce que le clan qui gère tura, voilà. Donc, akka i ɣ-t-id-beggnen, tqebleḍ-tt neɣ tqeblem ara, nekkni c'est akka i neddu. Llan wiyaḍ, yeɛni, ad d-rnuɣ deg wawal-ik a Mass Buxalfa, i d-ihedṛen même ɣef umeqqran lɛuhda lxamisa, yeɛni, ad yesbedd aselway iman-is tis n xemsa iberdan, yeɛni. Tura, nekkni, d lḥala i yessewhamen. Nekkni tura, nekkni d iqeddacen n tugdut. Tura llan iqeddacen n lḥukuma. Donc, qqaren-ak Iṛumyen, le ridicule ne tue pas. C'est-à-dire, yiwen ma d-yenna awal am winna, awal am win ur t-ineqq ara. Ur yettmettat ara ma yenna-d lḥaǧa am tin ur nesɛi ara lmeɛna. Après, c'est dans leur fonction. Nekkni, on peut pas s'arrêter sur des charlots am winna, ma ak-d-yeṭṭef une position am tinna. Après, llan wid ay yamnen. Mais la lecture qu'il faut faire, ma kini lɛuhda lxamisa, c'est que c'est un message aussi pour les gens qui supportent le système-nni. Ça veut dire, ad teddum yid-i, donc mazal iṣurdiyen, ciṭuḥ i d-yeqqimen, mais mazal ad nefreq encore. Iqeddacen n système-agi-nni, d acu ttraǧun? Ttraǧun d acu ad fken di l'élection ar tayeḍ. Entre les deux élections, donc il y a des gens qui se placent, c'est pour gérer uniquement la rente. Ulac les projets, d'ailleurs, mi xedmen un projet, abrid han lɣaci ad ttmettaten fell-as, le projet consiste à détourner de l'argent, à le distribuer i wid iqeddcen i le système-agi. C'est tout. Donc, tura, ma ad d-tiniḍ kini lɛuhda lxamisa, bien sûr, nekkni aɣ-iɣiḍ lḥal ɣef tmurt-nneɣ, aɣ-iɣiḍ aṭas, mačči kan cwiṭ. Sinon tura wigi wwin-d lweqt, ils prennent en otage plus de 40 millions d'Algériens, akka-gini, mais daɣen, c'est un message i d-ttaken i les gens i ten-yettsupportin, i les gens yeddan yid-sen. C'est comme ça qu'on recrute des gens ay yamnen, ça veut dire ad d-iffeɣ un balançon, ad walin comment la société réagit. Si les gens ne réagissent pas, les gens n'ont pas réagi au quatrième mandat. Mais est-ce que leur souci aussi, d yiwen n uɣbel, yeɛni, nsen, d les rapports-agi ara d-itteffɣen si les ONG n berra. Yeɛni, l'image-agi nsen ar berra, elle est très importante, ɣef wacu ay yettxemmim ugdud azzayri. C'est-à-dire que l'image-nsen, ça fait longtemps que ce n'est plus leur souci. Parce que tura ak-d-iniɣ, lukan c'était leur souci. Même à l'étranger. Même à l'étranger. Parce que les rapports nniḍen, les rapports de force se tissent anda nniḍen. On n'est plus sur l'image. On n'est plus sur l'image. Il faut voir d'abord les véritables rapports n ṣṣeḥ, c'est avec qui sont les partenaires financiers de l'Algérie, avec qui l'Algérie signe les contrats gaziers, les contrats pétroliers. À partir du moment où ils sont signés, on garantit aussi une forme de paradisation, certains intérêts. Pas que des intérêts. Tura zik, ma ad nini zik, ils avaient tous des biens mobiliers et immobiliers dagi di Fransa. Tura han, bon, avec l'histoire du Panama Gate, yeffeɣ-d belli mačči uniquement, donc, uɣalen tqeddmen daɣen, puisque ttnebdaren-d yismawen, les responsables i yellan soit daxel, soit di le système, soit di les institutions, di les diverses institutions, sɛan les intérêts-nsen, mačči kan dagi di Fransa, ils sont dans les paradis fiscaux depuis longtemps. Donc, l'Algérie n'est pas qu'un pays du tiers-monde sur le plan économique, mais sur le plan corruption, il faut le dire, il est aux avant-postes. Il est aux avant-postes. C'est, mačči kan, c'est pas des simples hommes, d imecṭaḥ kan akkagi, d imḍebbren imeqqranen quand même, qui sont à la tête de fortunes à l'étranger. Donc, on peut dire que cette corruption est devenue scientifique. Ah, c'est pas que, à partir du moment où on a des cabinets d'avocats qui vont organiser tout ça. Am akken i t-xeddmen dagi, am akken i t-xeddmen dagi Iṛumyen, am akken i t-xeddmen di Marikan. Donc, il y a des gens qui font de la prestation de service par rapport à ça. Awi-d iṣurdiyen-ik. Donc, il y a des montages financiers qui sont faits. Et c'est pas des petits montages, ils sont énormes. Tura ma ad dénoncer un petit charlot parce qu'il a un petit appartement de 800 000 euros sur les Champs-Élysées, ça, ce n'est que la face visible de l'iceberg. Donc, ces rapports-agi ara d-yetteffɣen, c'est Freedom House, neɣ les ONG-agi, mačči d lḥaǧa ara iqellqen adabu-agi. Non, nutni, ils réagissent parce que c'est leur métier de réagir. La fonction de ministre des Affaires étrangères, c'est de réagir. C'est de réagir et parce qu'il doit le faire. Il doit le faire, il doit faire le job. Il doit réagir à ce niveau. Voilà, il n'apporte pas de démenti. Lukan ad tetbeɛ la réaction-ines, il n'apporte aucun démenti parce qu'il ne discute pas point par point. Nuɣal armi d le réflexe-nni n zik, هناك بعض الجهات، هناك بعض الهامشيين، هناك بعض الجرائد والصحف. On est toujours dans ce langage. Par contre, un véritable État qui se défend, ad yeṭṭef le compte rendu-nni et le rapport-nni, point par point, apporter des démentis par rapport à ça, par rapport à ça. Non, il n'apporte pas de démenti. Donc, tura, le ministre des Affaires étrangères, il est dans une posture. Et on parle de la déstabilisation du pays. La déstabilisation du pays, donc c'est un langage auquel les Algériens sont habitués. Les Algériens sont habitués depuis 62. Dès qu'on a envie de, ad nenɣ aqjun-nni d-yesseglafen, ad s-inin atan yehlek uqjun-nni, donc tekki-yas. Donc, tura, pour discréditer un rapport Amina, ur zmiren ara. Donc, à la fois, il y a une posture à l'étranger, donc on réagit, et à la fois, donc, aussi, c'est un message, akken d-yenna umeddakel-nneɣ Ali, c'est un message aussi aux journaux, ma s-inin scolportim, c'est-à-dire qu'aussi, il y a un tour de vis. C'est-à-dire, attention. Donc, wid ifehmen, ils ont compris aussi, on est dans la posture, mais ar daxel aussi, il y a une réaction, kunwi ḥadret iman-nwen. C'est tout ce que ça veut dire. Ɛemmi Ɛli, amek i d-yenna Mass Buxalfa, est-ce que c'est un message i tɣamsa, i les médias, bac, yeɛni, awal am wagi yezmer ad awen-d-yawi lmaḍerra, ayen yeɛnan la publicité, neẓra belli aṭas, yeɛni, les journaux ṭṭfen-ten s la publicité. Amek ara tettwaliḍ, amek ara tettwaliḍ tura, Mass Buxalfa yehder-d, yeɛni, la corruption-agi tewweḍ ɣer yiwet lḥala, tellement qu'elle s'est modernisée, tuɣal scientifique tura. Yeɛni, Izzayriyen ruḥen, amek yezmer lḥal ad nehder ɣef tidet, bla, yeɛni, sans nous accuser belli atan nebɣa ccer i tmurt-agi. Ilaq, tigi, c'est des ONG sérieuses. C'est-à-dire, mačči, dagi ur zmiren ara ad t-aɣen s tejjiɛa, neɣ ad t-aɣen, donc, ffɣen-as afus, parce que c'est des ONG qui échappent aussi au contrôle des pouvoirs n tmura-nsent. Xaṭer, acuɣer la Chine ur k-tenni ara d lyad lxariǧiya? Et pourtant, la Chine taneggarut. La Chine, nettat l'Arabie Saoudite, taneggarut. Amek akka ara sen-d-imezwura, ara neqqen, ara zlun, ara meḍlen, ara meḥqen, ulac rriḥa n win bezruf, le pluralisme. Acu ur d-nnin ara? Xaṭer wigini ẓran belli agdud azzayri, Izzayriyen ass-agini, ɛacen-d 20 sna lmeḥna, 20 sna lgirra. Qqaren-ak Leqbayel, win iqqsen uzrem yettagad aseɣwen. Rrehba-nni n useggas-nni n rrebrab, ad d-tekkreḍ ṣṣbeḥ ad d-tafeḍ tlata mmuten da, ad tesleḍ belli tella lǧanaza dihina, atan yemmut-d mmi-s n leflani, neɣ d leflani d aɛsekriw, zlan abulisi. Donc, ǧǧan-aɣ-d, ǧǧan-d rrehba deg-neɣ. Donc, neqqar-ak akkagi, amek i s-neqqar akkagi, qqaren-ak ttemyif tawaɣit tenger. Ttemyif akkagi meḥsub n ṣṣber, axaṭer akkagi i ɣ-d-iqqar même Cemsu-nni, ay atmaten, i tura tebɣam ad tdum Lezzayer, neɣ ad tqeblem snernan di ssuma. Acu ad snernan akka di ssuma akkagi? Kunwi ad tettakrem, ad tettettem baṭel. Nekkni ula jjuṭaḥ-nni n temḥemmeẓt-nni, neɣ ula llubyan-nni, ad tḥermem fell-aɣ tewweḍ 43000, ula jjuṭaḥ-nni, lbaṭaṭa-nni si d-qlit tlawin, les frites ad ṣebbert arraw-nsent, ula jjuṭaḥ uyefki-nni, ala d Lezzayer i d tamurt taneggarut mazal znuzuyen ayefki zdaxel ipuciḍen, yernu yettprovoki-d lkunsir. D igejduren akk lecɣal-agi-nni, ǧeɛlen ad aɣ-wten tissegnit, ad kellxen lyad lxariǧiya, acu d ugejdur? Mais agdud azzayri, c'est une vérité. Iɛedda fell-as lbaṭel. Di 20 sna-nni, l'expérience a fait que yella aṭas uḥezzeb. Lameɛna nutni ufan-tt-id dɣa. Muqlet, terwam lehna di zzman n Butefliqa, terwam, d acu i nerwa di zzman n Butefliqa? Ilaq ad nkumpari d acu n les richesses. D wagi i ilaq ad iẓer. D acu n les richesses tesɛa Lezzayer? Amek i ilaq ad tili, wamek tella ass-a? Ilaq ad nẓer, asmi d-yusa Butefliqa, amek i d-yufa? Yufa-d lgirra tefra. Yufa-d le terrorisme yerẓa, rrebrab yerẓa-t lɛesker. Tagi d la réalité. Yusa-d di 96, di 99, Butefliqa-agi wwin-t-id axaṭer ugin la solution i d-fkan isertiyen. Gar-asen Lḥusin At Ḥmed di le contrat de Rome, i k-nnan ilaq d civil, d isertiyen, ara, xaṭi. Bɣan ad iliminin isertiyen i wakken-nni lɛesker, netta d lɛesker n At Ičumar, ad stenyin deffir yiɛrar, ama ikabaren, ama n wegdud. Donc Bouteflika, il a validé, iruḥ-d, voilà, kečč ad k-id-nawi, nefka-yak atan d acu ad txedmeḍ, la politique étrangère, ayennat, lameɛna lpitrul, tamsalt n win lɛesker, hemmem, ɣemmem, teṭṭef imi-k susem. Yeqbel. Yeqbel, wwin-t-id. Donc, asmi d-yusa Bouteflika, d ayen i tekfa lgirra. Donc, mačči d Bouteflika. Bouteflika, lukan yesɛa lkuraj. Imi t-id-wwin di 96, di la conférence, 95 neɣ 96, la conférence interne, anda akken i d-désignin Zerwal. Eh bien, imir-nni, imsefhamen yid-s ad yuɣal d berzidan. Armi d-qal-ik yerwel. Akken ṣṣbeḥ ufan-t-id yerwel à la Suisse. Il n'avait pas le courage, axaṭer tella lgirra. Contrairement, ad ɣ-t-id-fken belli wagi-nni d winat d Zorro, iṣuvi Lezzayer, ilaq ad nẓer akkagini. Mais, maca, ilaq ad nẓer belli mačči kif kif le degré de conscience merra di tamiwin, mačči akken dduqsen di tmurt n Leqbayel neɣ di l'Algérois, i dduqsent akk tamiwin nniḍen. Mačči c'est les mêmes sources d'information, mačči kif kif akken llant di merra tamiwin. Ilaq ad nẓer belli llant tmura, ḥaca cwiṭaḥ n tilivizyu-agi n Lezzayer, imi smeḥsisen, ḥaca yiwen n ccambiṭ ad yejmeɛ akk taddart s uɛekkaz. Donc, c'est normal, qennɛen imdanen belli d nekkni i d-yewwin lehna, atan ttemyifak i tura, acu ttmenna, tura tebɣam akka neɣ tebɣam Libya? Tebɣam, mi ilaq ad nẓer yirbeḥ, ur nebɣi ara Libya. Mi d acu i yessawḍen Libya armi tuɣal d Libya kahina? D Lqeddafi. D acu i yessawḍen Surya armi thudd? D Baccar Al-Assad. D acu i yessawḍen Sudan armi thudd? D Lbacir. D acu i yessawḍen Lezzayer arma tenger? D adabu-agi d lɛesker akked Bouteflika. Donc, ur zmiren ad skiddben fell-aɣ une éternité. C'est normal. Donc, nutni, ilaq ad kubrin lyad lxariǧiya, llan iḥerkiyen di berra, llan lxawana, ala nutni d arraw n tfamilt, ala nutni d les patriotes, ala nutni i iḥemmlen tamurt. Ilaq ad xedmen, ilaq ad qellben anwa wa i yesɛan di berra, anwa i yeččan Lezzayer, anwa i yeddan di Fransa di 54 ar 62, anwa i d-ikecmen d imnekcem ɣer Lezzayer. Timsal-agi merra teqreb Lezzayer, ad afen anwa i ten-iḥekmen. Ṣaḥit a ɛemmi Ɛli. Ad nruḥ ar gma-tneɣ Ḥasan Ayt Ɛmara, d aneɣmas i d-ikecmen yid-neɣ si Lezzayer. Ḥasan, ssalamu ɛlikum, azul fell-ak. Azul a Naṣer, ɛeslama-nwen. Azul a Ḥasan. Ḥasan, ma ulac aɣilif, ṣṣut ur d-ittelḥaq ara mliḥ. Tselleḍ-iyi-d? Oui, oui, ay d-selleɣ. Dqiqa, Naṣer. Allô? Anɛam a Ḥasan. Ad d-selleḍ? Ala, yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Ḥasan a gma, ṣaḥḥit. A Ḥasan, les écouteurs. Ḥasan, keččini d aneɣmas, vous êtes journaliste. U neẓra, yeɛni, d acu d-yenna le ministère des Affaires étrangères, yenna-ak-d belli kra n leqrarat-agi ara d-itteffɣen si les ONG, ayen yeɛnan tamurt n Lezzayer, ur ilaq ara taɣamsa-nneɣ neɣ les médias n tmurt n Lezzayer ad d-tehder fell-asen. Axaṭer zemren ad d-awin ccwal i tmurt-nneɣ, u tamurt-nneɣ mačči, atta lḥemdullah, bxir, ulac d acu i tt-ixuṣṣen, nesɛa kra n lmacakil am timura nniḍen. Bah, wagi d awal d-tenniḍ, d awal yettwalin, neɣ d tamuɣli ttwalin igad yettidiren dagi di tmurt, di Lezzayer. Mi ara twaliḍ les rapports-agi-ni, am wagi ad d-neddem le rapport-agi yexdem Washington Institute for Near East Policy, donc c'est une note politique, yeɛni d nnuqṭa n tsertit, ixdem-itt dans 10 pages, yefka-tt i uselway n Marikan Donald Trump pour un petit peu adopter une politique par rapport aux pays du pourtour méditerranéen, neɣ n Tmazɣa, Tunes d Lmerruk d Lezzayer. Donc, di le rapport-nni, ur d-yewwi ara kra n ujdid, déjà, c'est-à-dire ur d-yewwi ara kra n ujdid, daɣen acu ttun yimdanen, entre une ONG et un pouvoir officiel qui a des institutions, yesɛa timuɣliwin, iwala, yesɛa des rapports officiels, les représentations diplomatiques-nsen di tmura, am la chancellerie neɣ l'ambassade des États-Unis di tmurt n Lezzayer, quand même, tettak des notes, tceggeɛ les rapports, des notes conjoncturelles, de conjoncture. Donc, Donald Trump, quand il a reçu les ambassades, neɣ le corps diplomatique accrédité qui représente les pays di tmurt-is, d acu i s-yenna l'ambassade n Lezzayer, l'ambassadeur n Lezzayer i yellan di Washington. Yenna-yas, tesɛam tamurt terwa, meqqret, terwa, nekkni nesɛa nniya ad nas ad ninvesti ɣur-wen. Ad ninvesti ɣur-wen. Donc là, ça vient, ça émane du président des États-Unis. Mačči d achômeur neɣ un SDF yeṭṭes deg uṭruṭwar, yesker neɣ yeẓṭel neɣ yečča takacit, yenna-d awal-a. Donc c'est Donald Trump, et Donald Trump, bac ad d-yaweḍ ad k-d-yini awal-a, vous avez un grand pays riche, et nous sommes prêts à venir investir dinna, c'est à base de notes et des rapports i d-yettasen syagi, si les services de l'ambassade-ines dagi i tmurt n Lezzayer, tagi d tis yiwet. Tis snat, l'impartialité des ONG, anda ttmalent. I leɛnaya-k am leɛnaya n Rebbi. Ǧǧant Lmerruk, Lmerruk teklasi zdat n Lezzayer. Ruḥ ad d-hedreḍ ɣef A Ḥasan, a Ḥasan. Taɣamsa n Lezzayer, semmeḥ-iyi, semmeḥ-iyi a Naṣer, ad kemmleɣ deg wawal-iw. Ass-agi tamurt n Lezzayer, la taɣamsa i tmurt n Lezzayer, ad d-tekker ṣṣbeḥ ad d-tafeḍ les journaux heddren-d yeɛni ɣef uselway n tegduda, kkaten-d deg-s, awal, ruḥ keččini ɣelṭ, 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 ad d-rdan isem sselṭan di Lmerruk. Anda i, wellah ar k-ɣebbren, aḥeqq Rebbi, iɣsan-ik, iɣsan-ik ur ten-id-ufin yifrax. Yifrax, ur ten-id-ufin. Ala, ur nwala ara argaz rran-t à la benne tasseuse, gren-t ar daxel, ar daxel ukamyun n zzbel. Ẓẓlen-t am la viande hachée. Am la viande hachée, susmen lɣaci, anda-t les ONG-agi? Parce que Lmerruk, le régime n Lmerruk yesɛuɛed-iten. Parce que ttafen iman-nsen. La pédophilie, la pédophilie ɣer Marrakech. Tous les pervers, akk igad ihelken. Ihelken di tmura, l'Europe, sɛan uɣen dinna, uɣen dinna, il y a même pas de souveraineté. Il y a même pas de souveraineté. Ad nuɣal a Ḥasan, yeɛni ad nuɣal ɣef Lezzayer. Xas aya kan, d acu ad theddreḍ, gma-tneɣ Ɛli dagi yenna-d belli Lmerruk texdem kra, yeɛni, beqdec, ayen yeɛnan izerfan n wemdan, ayen yeɛnan tilelli. Ma nettwali lukan ad nuɣal, yeɛni, ɣef kra i yeḍran di Lezzayer, nwala un journaliste, Mohamed Tamalt, i yemmut daxel lḥebs. Il y a eu aucune enquête, Ḥasan a gma, vous êtes même, yeɛni, journaliste, ur nezmir ara nekkni ad neqbel cci-agi. Yeɛni, ilaq ad d-nini belli les ONG-agi, c'est des ONG ketben taqarir, xedmen taqarir ɣef tmura yakk n medden, mačči ɣef Lezzayer kan. Pas de souci, xedmen taqarir-nsen, xedmen, ɛawden xedmen ara taqarir, xedmen les rapports, mais les rapports-nni qui sont obéis à des intérêts économiques, à des intérêts politiques des pays respectifs. Parce que ɣer, mi ara tmuqleḍ la Libye-nni, fi d-neqqar amek i tewweḍ la Libye ar dinna, mačči parce que Lqeddafi, c'est parce qu'il y avait une intervention, une agression militaire, l'OTAN, c'est-à-dire qu'un mandat de l'ONU exécuté par le bras armé de l'ONU, qui est l'OTAN. Ruḥen-d nɣan-t, c'est-à-dire ils l'ont livré à un président, avec xaṭer quel qu'il soit. Je ne suis pas là pour le défendre. Je défends pas le dictateur, ni ayen yexdem. Mais tu livres un chef d'État à une meute furieuse, c'est-à-dire enragée, ma akken ad tṣerḥeḍ i iqjan rrajin, yeɛni yeṭṭef-iten lehlak-nni n la rage, sfuḥen idammen, dɣa ad sen-tṣerḥeḍ, ẓer d acu ara, d axerreq ad k-xerrqen. D tin i xedmen l'OTAN, ṭṭfen-d argaz, bran-as, ṭṭfen-t-id, bombardin le cortège-nni, igad yellan deffir. sserɣen les voitures-nni, tigad yellan zdat sserɣen-tent, qqimen-d le véhicule-nni i yellan akk d mmi-s. Repéren-t, serrḥen-as i yigad-nni, la foule furieuse-nni. Lmerruk ass-agi, a Ḥasan, a Ḥasan, yeɛni bac ad nhedder, nekkni ad nhedder ɣef Lezzayer, a Ḥasan, tura ad nuɣal, yeɛni d acu d-tenna la commission-agi des affaires étrangères n Fransa, i ixedmen daɣen yiwen, ma nezmer ad d-nini, rapport, u le rapport-agi, il est vraiment accablant, yeɛni tamurt n Lezzayer, ara d-qqaren belli la situation politique, elle n'est pas stable, akked aselway n tmurt ur yettban ara, nekkni, yeɛni, ur d-nhedder ɣef urgaz neɣ ɣef la personne, nettmenni, yeɛni, lehna d lxir i lɛebd, walakin il faut analyser cette situation. Nnan-d belli c'est une situation d'instabilité. Yezmer lḥal tamurt-agi ad tekcem di kra, yeɛni, une crise anda, yeɛni, ad thudd lsas n tmurt-agi. Wagi atan tenniḍ-t-id, le rapport-agi-nni, l'Assemblée, neɣ le Parlement, neɣ le parlementaire-agi-nni, le PS n tmurt n Fransa, ukabar aserti n tama tayeffust, d tamuɣli-ines, mais tamuɣli-ines daɣen akk-id zemreɣ ur tt-ttwafaq ara, comme daɣen agdud ur tt-yettwafaq ara, comme Mais Ḥasan, a Ḥasan, semmeḥ-iyi, yeɛni, a Ḥasan, teẓriḍ belli ḥemmleɣ-k, ttqadareɣ-k, yeɛni, ma ur tqebbleḍ ara les ONG, ur tqebbleḍ ara, yeɛni, les députés, les commissions des affaires étrangères. D acu ad neqbel, yeɛni, la critique, ilaq ad d-tas kan s iqeddacen, yeɛni, d imḍebbren n tmurt. Mačči d aqbal ur tt-qbileɣ ara, ur tt-wufqeɣ ara. Xaṭer il faut faire la différence entre rejeter et ne pas accepter, neɣ ne pas l'approuver, neɣ ne pas la partager. C'est-à-dire rejeter, je rejette, je ne la rejette pas, mačči d aqbal ur tt-qbileɣ ara. D awafeq ur tt-wafqeɣ ara. Ur tt-wafqeɣ ara, dans le sens où aselway n tigduda, kan teẓriḍ, lḥala n tezmert-ines, ẓran-tt akk Izzayriyen, walan-tt akk medden, ɛelmen yuḍen, walan les institutions, ils sont là, elles existent, llant, xaṭer ayɣer, mi ara tuɣaleḍ même, akken qqaren, uqbel Bouteflika, neɣ ɣer tmura nniḍen, nwala iselwayen, neɣ les chefs d'État, neɣ imḍebbren n tmura-nni s tezmert-nsen i llan, ur ten-yuɣ wara, mi timura-nni ur ddint ara. C'est-à-dire, parfois, c'est pas Mais, a Ḥasan, yeɛni, c'est une situation inédite, a Ḥasan, inédite. C'est une situation que l'Algérie n'a jamais connue. Ur d-nhedder ara ɣef Mass Bouteflika, nniɣ-ak-d nekkni nettmenni-as lxir d ccfa, walakin amek yezmer lḥal aselway ad yeḥkem di lḥala am tagi, les défis que rencontre l'Algérie, économique, sécuritaire, stratégique, yeɛni géopolitique, d acu k-yehwan? Le président ihedder akk deg ugdud-is, a Ḥasan. Nniɣ-ak-d, a Naṣer, ayen akka d-tenniḍ akka, teqqareḍ, c'est-à-dire, on a axé un peu sur la santé du président de la République. Mais est-ce que teẓriḍ belli Lezzayer d tamurt tesɛa les institutions-ines, des institutions qui fonctionnent? Est-ce que teẓriḍ tagi? D'ailleurs, la preuve, la réponse neɣ au rapport-agi-nni, qui a des ONG, notamment wagi-nni n tmurt n Marikan, wi s-d-irépondin? Yella uneɣlaf n lumuṛ n berra, sans qu'il se verse dans l'invective, neɣ dans l'insulte, yerra-d, yefka-as tamuɣli-ines, yerra-d s leǧwab-ines. Donc, il y a, au jour d'aujourd'hui, il y a des institutions. Lukan ma twaliḍ akka ikubar-agi d-neqqar akka, ikubar-agi n tsertit gar-aneɣ 3 cchur ad ilint tefranin ɣef tejmaɛt n nnewwab. Lukan la situation, il est aussi dramatique, il est aussi critique, akka nebɣa ad tt-id-nfek, neɣ ad tt-id-nfek udem-agi qessiḥen, parce que mi ara yettɛici umdan berra, i tmura n berra, neɣ mi yili yettidir dagi, tamuɣli tettemxillif, tettemxillif, xaṭer yili sur le terrain, yettwali-tt, neɣ mi ara twaliḍ, semmeḥ-iyi kan ad kemmleɣ deg wawal-iw a Naṣer, yeɛni l'analyse-inu neɣ tamuɣli-inu, lukan la situation, elle est aussi critique neɣ dramatique, am akka tt-id-fkan akka, neɣ syin ad tt-ɛerḍen kra tamiwin, ad tt-id-fken, neɣ ad tt-sɛeddin, tili ass-agi ikubar isertiyen, ẓer acḥal i yellan, à part deux partis politiques n Benflis akked Ǧil Ǧadid, qui peut-être ur yesɛi ara, yeɛni, c'est un minuscule parti, d amecṭiṭuḥ kan akka ur yesɛi ara, tout le monde est partant. Pourquoi? Quand, yeɛni, il n'y a pas une vie institutionnelle, c'est-à-dire que les institutions n tmurt n Lezzayer teddu tesnufusent, ttɛicint, leḥḥunt. Ass-agi, annect-agi ikubar isertiyen ad d-inin, oui, anki, wa nruḥ, Et pourtant, auparavant, en 2012, mais bien avant, quand aselway n tegduda yella s tezmert-is, ṣṣeḥḥa-ines, les partis politiques igadni iǧehden sɛan akkagi le poids, yeɛni ẓẓayit di tmetti n Lezzayer, sɛan la représentativité, ils ont tout le temps boycotté ce genre de scrutin. Ass-agi, ikubar 98% de partis politiques, ikubar n tsertit, ttekkin di tefranin, ttekkin di tefranin. Ça reflète, semḥ-iyi Naṣer, ça reflète une santé politique et institutionnelle n tmurt n Lezzayer. Yeɛni, ṣaḥit a Ḥasan. Nefhem a Ḥasan, une santé politique institutionnelle, wagi d awal-ik, ad uɣaleɣ ɣer Mass Buxalfa. Semḥ-iyi kan ad t-id-iniɣ, il y a une forme d'angélisme, tagi d yiwet, et puis tis snat, c'est une forme de cécité volontaire, c'est-à-dire ḥaca win yedderɣlen, neɣ win yerran iman-is d aderɣal, qui ne veut pas voir ce qui se passe di tmurt-inna. Wacu les institutions qui existent? On va revenir à des chiffres très simples. 750 milliards de dollars, la rente n Lezzayer depuis 99 ar 2014. 750 imelyaren n dollars. Ass azekka ad d-kkren wid yemmuten ɣef tmurt-inna, ma ad ḥasben, han wagi, yeɛni, il pourra pas répondre. Donc, tout ce système qui a dilapidé l'équivalent de 750 milliards de dollars, en combien? Ḥseb di 99 armi d 2014. C'est quelque chose d'inimaginable dans un pays comme le nôtre. Lukan un tant soit peu, ɣas d la dictature kan, mais ulac tukerḍa. Lukan ulac tukerḍa, maɛlic d la dictature kan. Ils auraient pu investir la moitié de la somme-agi-nni. On aurait eu des hôpitaux, on aurait eu des universités, on aurait eu d'autres aéroports. On aurait financé des bourses bac ad ffɣen lɣaci, ad ruḥen ad ɣren. On n'aurait pas financé des ɛibad ad ruḥen ad neqqen iman-nsen, ad sṭerḍiqen iman-nsen s lbumbat. Il faut dire les choses comme elles sont. D acu mi qqaren les institutions? Les institutions, ce n'est que des filtres pour diluer la corruption-agi-nni. Voilà, kecmen-d imelyaren, ad nekcem ar dagi-nni, c'est des chambres de distribution, on distribue. D lɛacairiya, syagi alamma d tagi-nni. Ce n'est pas une question de clanisme kan i yellan di Lezzayer, qui est basé sur une ethnie, une région, rien. Il est basé. Ḥasan ad d-iqqar belli tella une certaine stabilité, que aṭas n tmura, bien sûr, balak usmen ɣef la stabilité-agi. Bien sûr, parce que ma tettakeḍ i crédit lɣaci, semḥen fell-i, ad truḥeḍ ad tefkeḍ akridi n l'ANSEJ i yiwen bac ad yezweǧ. Uɣalen akk lɣaci les entrepreneurs di Lezzayer. Ad d-uɣaleɣ ɣef yiwen n wawal i d-tenniḍ, a Mass Buxalfa, wagi di le rapport i d-yeffɣen, yeɛni akked la commission des affaires étrangères, anda yella Mass Galvani, le député socialiste, yenna-d les émeutiers condamnent l'abandon par les pouvoirs publics de leur région et l'exploitation de leurs ressources. Il faut noter cependant qu'en dépit des centaines de manifestations qui ont eu lieu, aucune se transforme en mouvement de masse. On est dirigé contre le président algérien. La population est trop épuisée par la guerre civile pour se lancer dans la révolte. Pour l'heure, le gouvernement consacre une part importante de la rente pétrolière aux transferts sociaux. Mais wagi d awal. Ce qui est faux, par contre, nekkini ur ttakeɣ ara des leçons de journalisme à tout un chacun, aql-aɣ neẓra le nombre de mouvements, de prémices. Et puis c'est des gens, il y a des jeunes chômeurs di Sahara, un peu partout, qui essayent de s'organiser. Ces gens-là, on n'en parle pas. D lɛib ameqqran. D lɛib ameqqran quand on n'accorde pas d'importance à ces gens-là. Ad truḥeḍ ad yi-d-tiniḍ belli qu'il y a des institutions qui sont là. D lekdeb. D lekdeb, à un moment donné, il faut faire son boulot. Ɛemmi Ɛli. Non, juste, ma d-ini, lḥut les institutions, rrbeḥ a tafat. Yella wi yufan rrbeḥ, tamtedgem-is isusef-itt-id. Lḥemdullah, l'institution, la présidence de la République, ça marche à merveille. Ça confirme ayen i d-yenna. Lḥemdullah, le parlement, il est légitime. C'est pas un parlement différent de la fraude. Mačči merra la presse heddren ɣef cckara. Donc, je confirme ayen i d-yenna, les institutions ǧehden. Lḥemdullah, atan iḥekmen i lmir s lḥebs. Il n'a même pas reçu de convocation. Au mépris de la justice. Lḥemdullah, lḥemdullah. Le gouvernement, le ministre de la Jeunesse et Sport, qui a critiqué Rawrawa, est convoqué par le ministre, axaṭer les lobbies n yedrimen ǧehden. Je confirme ayen i d-yenna, les institutions n Lezzayer ǧehdit. D nekkni kan i iqebḥen d yir lɛibad, nhedder. Et puis tella aussi la légitimité géographique. Am akken i d-yenna, il a répété la phrase i d-yenna Uyeḥya, yenna-k Uyeḥya, wigi yellan akk di berra, c'est une pourriture, bɣan kan ad meḥqen, donc il a confirmé ayen i d-yenna Yeḥya, donc nekk ad ak-d-iniɣ. Win yebɣan ad ikellex ɣef medden, ad isahel Rebbi fell-as, win yebɣan ad icebbeḥ udem-is, ma s tidet, awi-d ukan, ma yella nekk ur d-newwi ara bac ad d-nini tikerkas, tfehmeḍ? Ayen i d-nenna, nenna-d belli l'activité politique n'est pas libre di tmurt-nneɣ. Ma d-neqqar l'activité associative n'est pas libre di tmurt-nneɣ. Ula d tamurt n Leqbayel, ruḥ, ils ont interdit Racid At Ɛli Uqasi, ils ont interdit Mulud Lunawsi, ils ont interdit Saïd Khelil, ils ont interdit Ḥasan Ḥirac. Des conférences ɣef, mačči même pas tasertit, ɣef l'économie, ɣef yidles, ɣef ina. Atan Karim Tabou, wayeḍ-nni-nas, 50 iseggasen iqerreb ad ineɣ iman-is, ur s-fkin ara l'agrément. Acu-t unedab-agi? Les associations i qqaren mara ad tkecmem di ṣṣef, ad ttɛawaden l'agrément. Llant les institutions di tmurt-nneɣ, yella lbuṭ, imi llant les institutions, acuɣer ur xeddmen ara une commission autonome akken xeddmen akk di tmura n medden, ad yeḍru lbuṭ? Le ministre lui-même yenna-k ur nezmir ad nexdem un fichier électronique sur internet bac ad tili la transparence. La commission-agi d-sbedden ad tɛass lbuṭ, atan déjà heggan-as acḥal ad ttxelliṣen pendant des années. Ur ilaq ara ad neskiddeb ɣef yimdanen. C'est-à-dire nekkni, tura le rapport-agi-nni d leḥbab n Lezzayer, axaṭer tura acu ad nini, Marikan taḥbibt n Lezzayer, kul mi ara ad tekker di tmurt n Leqbayel, di tmurt di Ɣerdaya, deg winat di Sud, ad kkren les chômeurs, ad tembawel akka n wakka, d winat John Kerry d-yettruḥun, ata imlal netta d Bouteflika ad msalamen. Kul ma yettmettat Ségolène Royal, ay iceggeɛ Hollande belli ak-d-inin ata argaz-agi-nni igerrez ad iruḥ Valls, d leḥbab udabu i d-ixedmen le rapport-agi-nni. Contrairement à ce qui se dit, meḥsub Trump lui-même, mačči d rapport n winat les ONG-agi. Axaṭer ma d-tiniḍ Trump yeṭṭef le rapport les ONG-agi, ça sous-entend belli les ONG-agi-nni tixeddamin ɣer Marikan. Alors, wagi d lmuḥal, les ONG-agi sont autonomes, sɛant une crédibilité, c'est tout à fait normal, il y a toujours un penchant. Mais bac tamsalt-agi, les institutions, la légitimité géographique, timsal quand même, iɛedda-t lweqt, awufan ad nqabel kan timsal s tidet ayen yellan. Naɛam. Ḥasan, awal aneggaru, a Ḥasan, ma ulac uɣilif, yeɛni di dqiqa di leɛnaya-k, ilaq ad neffeɣ. Amek ara tettwaliḍ, aṭas ara d-yeqqaren belli ur nezmir ara ad nɣumm iṭij s uɣerbal, a Ḥasan? Bien sûr, ur tettɣummuḍ ara iṭij s uɣerbal. Nniɣ-ak ad tɣummuḍ iṭij s uɣerbal. Yella yiṭij, iṭij yettɛeddi-d. Tecceɛceɛ. Moi, c'est-à-dire nekkini, akken qqaren, ttiliɣ da, aql-i da, nettwaliɣ, je dis belli peut-être que l'Algérie est un des rares pays au monde qui offre des logements aux gens, aql-aken di Fransa i tettɛicim, neɣ di tmurt n Legliz, neɣ ailleurs, la fin du mois, txellṣeḍ logement-inek, la location-inek, neɣ wellah lɛaḍim ara k-id-ssufɣen ar berra, k-id-ssufɣen berra. Donc peut-être il faut reprocher à l'État algérien d'avoir assisté, trop assisté ce peuple, armi handicapé, ur ixeddem ara. C'est-à-dire, ur yessefk ara, am l'ANSEJ-agi d-yudder umeddakel-nneɣ, uɣen imdanen, non, c'est des, même en France, tu crées votre entreprise, l'État t'aide, c'est une PME de carrière, et c'est un dispositif qui existe, c'est pas l'Algérie qui l'a inventé, il existe ailleurs, il existe partout dans le monde. On aide les gens à concrétiser leurs projets, à lancer leurs petites affaires, à lancer leur propre entreprise. Sauf que l'argent-agi, il faut ad t-ḍefren neɣ ayen. Tura-agi, tamsalt-agi, les ONG, a gma Naṣer, wellah ar ma ffreɣ tikerkas, ar tikerkas, ar d win ara d-yinin Lmerruk, Lmerruk ass-a, aqcic amecṭuḥ, n 12 sna, ɛǧab Rebbi, yekna-yas lmarical, yessuden afus-is. Marical yessuden afus, yessuden afus, ireggel i ministre. Argaz, rran-t à la bande à sauce, ẓḍen-t. La pédophilie di Marrakech, mačči d ayen, wa dagi d tikerkas, dagi imdanen bɣan ad ffren tidet. Ḥasan. Wa dagi d tikerkas. Nekk a xuya ur ffireɣ, ttqaliɣ-d ayen yellan. Balak. Ṣaḥit a Ḥasan, wagi, nekkni nettqadar tamuɣli-inek a Ḥasan a gma. Wagi d ṛṛay-ik, u nekkni, yeɛni, on respecte l'avis-inek. D wagi, yeɛni, d tagi d lmaɣaribiya, ilaq ad nefk awal u kul yiwen balak ixulef ṛṛay n wayeḍ nniḍen. Mass Buxalfa, awal aneggaru, ma ulac awal. Oui, Yeɛni ma d-ihedder gma-tneɣ Ḥasan ɣef Lmerruk, ɛla kulli ḥal, c'est dévier le problème, kul ad nehder ɣef Lezzayer. Je pense qu'il faut pas être amnésique, Berzidan-ines i yessaweḍ akka s igenni, yekna-yas, yessuden-d mama afus, Berzidan d argaz, ahat, lukan yezweǧ zik, ahat yesɛa-t-id d mmi-s n mmi-s, yekna, yessuden-d afus-is. Donc, il faut pas être amnésique. Il faut pas s'arrêter là aussi. Mačči kan winna. Et en plus, il faut pas dévier à chaque fois du sujet. La responsabilité des gens qui gouvernent l'Algérie depuis au moins une trentaine d'années, elle est criante face à la situation. Netteddu ar lḥiḍ, netteddu tura. Netteddu ar lḥiḍ. Tura, le pouvoir en place, c'est la fuite en avant, parce que la rente pétrolière tebda tettṣubbu, l'essence, rnan-as 40% pour aller chercher de l'argent, ad soutenir les prix-nni, ar din i netteddu, netteddu ar lḥiḍ. D'ici 2 ans, d'ici 2 ans, on va se retrouver, ameɣnas-agi, ajournaliste-agi i yennan tout va bien. D'ici 2 ans, on se donne rendez-vous. Ad nwali sani ara tuɣal tmurt. Ṣaḥit, Buxalfa. Ɛli, ɛemmi Ɛli, awal aneggaru di leɛnaya-k. Ad netteddu ar lḥiḍ, acu amek ara d-yeqqar? Bien sûr, netteddu ɣer lḥiḍ. Tura ilaq ad nẓer yiwet lḥaǧa. Ma ak-yessenɛet yiwen, ak-yini muqel ar waggur. Ur ttmuqul ara aḍad-is, muqel aggur-nni. Nekkni, mačči d Lmerruk qui nous intéresse ass-agi di temsalt-agi, ass-agi-nni d le rapport qui nous intéresse. Nekkni ilaq ad nẓer belli le rapport-agi-nni yefka-d meḥsub leḥwayeǧ yesḥassef bnadem, ilaq ad aɣ-d-yesduqqes, ad aɣ-d-yesduqqes, axaṭer mačči nekkni gar-aneɣ, gma-tneɣ-agi, neɣ Buxalfa, neɣ keččini gar-aneɣ, ilaq ad nẓer belli di tmura-nneɣ, di tmura n Tmazɣa, di Lmerruk wala di Lezzayer, izerfan n wemdan, tura ifen-aɣ cwiṭaḥ, neɣ naf-iten cwiṭaḥ. Mačči dagi d aɣbel. Aɣbel, c'est qu'il y a pas de démocratie. Il y a des abus. Deg winat di Lmerruk, d la famille royale i yeččan Lezzayer, di Lezzayer d Weǧda, d Tlemsan i yeččan Lezzayer. Les institutions, 16 n lwuzara. Le gouvernement merra n Tlemsan, liwali merra, winat merra, qrib 48 n Tlemsan, chaque directeur central, ad tafeḍ n Tlemsan, l'adjoint n wanda nniḍen, ur nezmir ad nehder ɣef les institutions, ad nẓer. Le rapport-agi-nni yefka-yaɣ-d ak-iqqar ɣurwat, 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 axaṭer le rapport-agi as-iqqar i le pouvoir, ɣurwat ad teṭṭerḍeq, meḥsub qqimet. Ḥadret iman-nwen, lḥal ur tessefraḥ ara. Ṣaḥit a ɛemmi Ɛli, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ad k-id-neckeṛ aṭas, aṭas. Ad cekkreɣ gma-tneɣ Buxalfa Ben Ɛemmar, ameɣnas di tsertit. Ad cekkreɣ gma-tneɣ Ḥasan Ayt Ɛmar i d-ikecmen yid-neɣ, d aneɣmas di le Courrier d'Algérie i d-ikecmen si Lezzayer. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a ɛemmi Ɛli, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa anda ma tellam, qqimet di lehna Rebbi. Ssalamu ɛlikum wa reḥmat Llah, tanemmirt-nwen.